Fáistí agus I héismóirí díos maríomh fad isteach goí an Gaelscoil. Fiochan seo tá múntó brian agus tá an fearr is fearr sa scoil. Frankie tá siad istigh an seo ag obair leabhar a chur amach óna seachtatlog maidin agus tá daoine ag bailú na leabhar dígarníg amos na clós taspáinnig mé sin díobh I gceann cúpla náid. Haid múntó mar rút constantú, haid nóra O'Reilly constantú suúla go gcuid gachtain go hóntaach situation. Tá múntó brian agus Frankie gan dul amach an éis leis an céad bhart leabhar eile istigh na bharra rotha agus beidh siad amach an mór. Slán a dúir siad agus Kenzie Gailey Loughlin ní just to mention múntó brian cai sé sin I dhéanamh Hi Aaron ní bhacha tá tú istigh an sin agus a rís seo iad na leabhar fad an obair díonta ag múntóirí na scoile I chur na bhart leabhar le chéile is féidir libh éiscint an sin an board seo tá na leabhar fad réig de gachéine agus beidh siad á bhailú ag do bhaim nó ag do dhéad go luath istigh sa scoil. So tá ag siúil amach tríd an scoil agus tá ag dul amach I dro an clós seo I fiag Eileen an seo tá máiste ag obair ó náid seo don cúpla lá seo cúpla lá anna gnóthach fad sa scoil. Tá mé chun sibh bhúirt suas go dtí rang múntó brian agus is féidir libh rang múntó brian éiscint agus tá mí tris tástáil beag a dhéanamh does na tismóirí fad atá ag súil go mé de reistir scoil. There's lots of talk on national radio and TV in the last couple of days about what a classroom might look like with 2 metre distancing. Well, seo rang múntó brian inis agus feiceadh sibh nach féidir a Cuid board a chur isteach sa rang. You can only get 5 tables into the room with the social distancing that's being suggested. So I'm going to go and read out some of the messages here. Vinny O'Shea, tá duine ag an glán Ihé ag fiachant an sin, tá Amy Duvall ag fiachant, tá Finn Cullinan ag fiachant isteach an seo, tá Adrian Cunningham ag fiachant, tá Sabrina Bass istigh, Roisin ag fiachant, agus Laura de Roiste agus beidh surprise agam, de Andrea ag an cúpla nómad tá Calmero ag a hespáinde. Den éigen de Tig Dewberry, High Master, agus Darren Ann Purcell, Darren si go bhfuil Cuid de siún ag fiachant in sin. So rís, seo iad na leabhar atá thuairt amach, chuicas I dia go bhfuil an aimsir go hálan, agus seo iad na board atá le amach agus na tismóirí ag tamáint isteach, tá Cathy Highland, Dúrach I mithe amach an sin, tá Jason O'Keefe den ag fiachant in sin, Cillian ó Scaáin ag fiachant, tá duine I dtí Linda Coffey ag fiachant, Robert McKenzie an Willamide ag fáil na leabhar tá le cúna dé, dá mar rud ag gur hínig sibh isteach. So seo iad na board atá le amach, agus Frankie agus múntó brian ag chur amach na leabhar an sin agus is féidir libh sé tacht isteach éon cuniad a bhailú. Feiceadh sibh go bhfuil an fér gartha go bra ag an Darren High Noah Orion tá sé tacht isteach, tá Dara agus níomh bracad istigh, tá muintir I Henricáin ag fiachant isteach a rís, tá Maya agus Caelan Bambrick tá siad ag fiachant isteach, muintir I Forshéal ag fiachant isteach, Olivia Brennan tá Andrew ag fiachant isteach, tá Óran ó Fáilú an seo, tá Dara O'Rian ag fiachant isteach, tá Sarah Ronan, tá Déimre takeí an bread ag an cúpla nómad Sarah agus Tracy ní Rian, dar si is nó atá an sin, Adrian Kelly tá ag fiachant an sin, anna chuidín ag tacht isteach, tá ag an rá deasa hispáintíh an seo ag bon an Gardín. Seán áit más cuiineh go bhfuil our Gardín fián scoile againn, so our school wild garden agus tá sé fiachant cahálan, tá poppies istigh an, tá dandelions istigh an, tá nóníní istigh an, anna chuid bláhanna fián na hÉireann, tá na sourcini na buttercups istigh an, agus anna chuid rudaí deasa agus tá sé fanta ag fás. So tá míad anna hástal is sin. So tá ag fiachant an seo céile tá istigh, tá JJ agus Rian ó Fogartig an seo, tá Finn de Buckléir istigh le Mandy,
tá Padraig agus Derna Moracu, Derni Voracu, ag fiochan isteach, agus tá Megan, Grace, Charlie, agus Maddie Maloney, ag fiochan isteach, agus Camí lá brethe honna a rá le mami Fiona an sin, brela ag mami iné, so be mi de chacodí na rodí sin. Díogait ó Rory Alton agus Eva ó Henry Khan, Katrina Cleary hí Katrina stig an seo cúpla nómat ó hin, der si díogait ó Christina agus Julia an sin, agus á siadsan ag fiochan isteach, tá Léni Gair ag fiochan isteach, tá dúirt mé sin hena féin Noah ó Rian, tá Crothúr agus óna lécha ag fiochan, tá múntór máis ag fiochan, tá múntór máis, bhí si ag obair go díon istig an seo, lena múntóir eile iné, tá Luco Cás agus Clóde, ní Voracu ó Moracu, an sin, tá Saibh ní Gaire ag fiochan, tá Isaac ó Bryn ag fiochan, tá Owen Dewberry ag fiochan, bhíam le darúd ar an anam, Ribio, here we go, a Darren Tracy Nguyen agus be mi de taca agus sin, I gael nómad, díogait a Darren Ciara de Siúan, tá múntór Siobhan ag fiochan, múntór Ruth ag fiochan, agus múntór Maria D ag fiochan, agus deirtar go bhfuil Sophie agus Adi ó Haldán, go bhfuil siad san ag fiochan comá. Tá máiste ag siúl timp na scoile, fiocht an fér gara go hálan, an Astro ag fiochan godas a chaháin nach bhfuil éon páistí ar agus sin rád go bhreilin go neharóg ach sin mar imíon. Tá Mandy má ráháil sig fiochan. Tá Mandy chun stáú agus sála gom gohfuil na híor scoláirí ar fad go húntaach sa teag sin. Darren den Tracy ní rion dartí haóin. Tá sé anna eachar domsa a bheith chuirteachtar de ar go dtí páistí eile, bud is féidir le fiochan tartha. Noel Brennan darn siad go bhfuil Robard an sin, Robard ó Brennan ag fiochan isteach agus beag na henimach ar fadán. En níis bhí mé grá go bhfuil trít speisialte gom de Andrea Duróiste agus tá mí chun fiochantar seo a rudaí útacha atá ar siúil agus béidir Andrea go nehanóid tú duine éigen atá ag obair sa scoil. So seo deiscéal atá tosnathe le cúpla ná nuas, tá na leid istíg an seo ag tógáil ar siomra nua thuas ag bar na scoile agus istíg an sin tá duine béidir go nehanóg Andrea Duróiste. So tá míad anna hásta go bhfuil an obair tógáile ag leanúntaráig agus le cúnamh dé go méid ar siomra nua réig don man fórse cuain nó go dúchamíad ar eis ar scoil péislí go dúchamíad isteach. Tá an cúnan ag fiochan isteach. Chuna start to ein while since you were standing at that corner end, but anyway, múntór máise ag fiochan, dar sí chaó múntór máise. Olivia Brennan, can you send me a time to collect Andrew's books from Olivia? Well, can to book all the stock, Olivia. I hope you've signed in already. Tá níomh ní óldán ag fiochan muinteoirí coníla agus fuair mé cúpla greengraft test. Ceann ó níomh an sin le fíor déanaí ag gháil buíochas. We got some great pictures from last week's winners don gomórtas. Una me Cuid ar si bhfuil clíana ní hofa ag fiochan isteach. Haid clíana chuna stántú. Tá Nicky Rice ag fiochan chuna stántú Nicky. Tásúla going go bhfuil tú ar eis ar de costa Nicky de haig Ribio, and you'll be ready to challenge for prizes over the weekend. Agus céile táisting an seo blánad ní bhrin ag tachtasteach Charlie Beale an seo dar Nicky Rice. Tá Charlie istig agus tá sé ag fiochan. So tá fáilte rót Charlie isteach an seo fiocar seo tá sé seo an bhrónach a fáistí tá máiste ag siúil ar an racróthir agus tá sé folamh ní rothir dá leidán. Ní raibh an máiste an tacht ar eceann in óh be míad ag súile anna chuid rothir éiscint nó go dagan gachtainna ar eis ar scoil. So seo an rád an scoil ag fiochan cohálan a go bháin nach bhfuil éon páistí an seo agus tá míad ag súil go méid siad fiocar an dalmhan seo bhí mar ag déanamh rád inné agus feiceigh sibh na cóirthaí don fad sóisialta don social distancing tá míad ag iarraí bheith anna cuairmach nuair go bhfuil míad istíg an sásta scoil. So tá máiste chun dal isteach go dtí if i gcaidín inis agus tá míad chun dal tríd an cuid eile den dtionól and is féidir le bheiscin go bhfuil an obair ar siúil istíg an seo múntór Princéasa ag fiochan tá sí stíg agus tá Michelle Dixon tá sí go haid ó Brandán agus tá an Adrian Cunningham haid raid mé siar cuidanna
Teachtartaí seo a rís ceapan go bhfuil siad ar fád a gom go dtí seo beidir go bhfuil cúpla ceann fág amach. So anis, cúpla rád deas le rá agus táimid chun tosnú